Stefan Prvovenčani sanja o crkvi dostojnoj kraljevske krune, Žiči, crvenoj nevesti srpskog naroda. Hiljade zanatlija i kamenorezaca gradilo je zidine Žiče. Crvena boja je postala njen zaštitni znak. Žiča, crkva sa crvenim zidovima, jedinstvena mešavina romanske i vizantijske arhitekture, smeštena na brdu iznad reke Ibar. Papa Honorije III šalje legata u Žiču. Stefan Prvovenčani postaje prvi srpski kralj. Arhijepiskop Sava stiže u Žiču sa Hrisovuljom. Srpska crkva je slobodna. Žiča postaje sedište Srpske arhijepiskopije, duhovnog centra srpskog naroda. Sava sada kruniše svog brata po pravoslavnom obredu, istinsko carsko pomazanje. Sedam srpskih kraljeva, od Stefana do Uroša I, primili su svoje krune upravo u ovoj crkvi. Žiča je gorela i obnavljana je 10 puta. Kao Feniks, uvek se dizala iz pepela. Žiča, sve dok rođenja srpskog kraljevstva, večni simbol državnosti, vere i ponosa.